K'awꞈ caˉ leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo hpaweh gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ pa g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh yawˇ ve bon hkawˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ awˬ 11 taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ te ve kanˉ hpehꞈ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, gu na-e ve, bon hkawˇ maˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ ti chi awˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ k'aw ji teˇ taw hpehꞈ ve, အရှေ့အလယ်ပိုင်းဒေသ naˉ, maˇ hkawˇ k'o အရှေ့အလယ်ပိုင်း miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw hpehꞈ ve, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo hpehꞈ ve yoˬ. Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ taw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui G'uiˬsha awˬ lawn maˇ shiˍ leh laˇ, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ lawn maˇ shiˍ leh laˇ k'o, maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui shiˍ-a ve G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ, peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ taw, Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui shiˍ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo a shu kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. G'uiˬsha htaꞈ a shu kaꞈ mawˬ maˇ na. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ Iˉsaˍyaˆ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, 29 pawˆ hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hkanˍ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha chi awˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ awˬ tan te leh nawˬ hui oˉ k'oˍ pui ve maˇ g'a te. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui a hk'e le maˇ g'a yaw guiˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh Yaˍhoˉvaˍ, Yaˍhoˉehˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ gaˬ k'o, Yaˍhoˉvaˍ maˇ k'oˆ, Aˍdoˍnaˆ tehꞈ k'oˆ k'ai ve naˉ, Yaˍhoˉvaˍ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ, Yaˍwehˇ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ maˇ g'a. Shinˉ nyi teˇ nyi awˬ ngaˬ ve awˬ nyi hpehꞈ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ hui g'a fuiˍ teh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ hkawˇ tehꞈ ma G'uiˬsha htaꞈ kawˆ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chaꞈ chiˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ na, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ k'o, suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 maˬ, ka naˉ 1 te leh 23 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kuiˬ lo ka naˉ 19 te leh g'uˇ suhˍ lo ve ceh g'aw gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hpanˍ k'ai tcuh leh, ngaˬ ve awˬ meh Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ leuˆ yuˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ htaꞈ maw laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ awˬ to k'oˆ a ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha mawˬ a k'o, g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Moˉseˍ aꞈ kaꞈ, G'uiˬsha hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ naˇ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha haˉ pui kaꞈ te leh yuˬ beh piˇ ve, yuˬ k'oˍ a piˇ ve, laꞈ sheh te k'oˍ a piˇ leh, G'uiˬsha hpanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ceh maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yaˍkoˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'e te leh Yaˍkoˆ lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Peˍniˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ peuˬ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo gu tcuhˉ ve taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ kaꞈ Peˍniˍlaˆ tehꞈ meh piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ suh sheˍ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˉdonˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kawˆ tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ g'a suh tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ lonˉ Saˍsonˍ ve awˬ pa Maˍnawˍ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ kawˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Maˇ g'a suh sheˍ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw mawˬ maˇ na, yawˇ paˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Mawˬ ve chaw k'o kaꞈ suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw hui ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo hk'a suh sho cuˇ dawˆ keu ve hk'e le dawˆ keu taˍ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha htaꞈ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ a ciˉ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve chaw yaˇ a ciˉ kaꞈ yuˬ peˍ maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hehꞈ hkehˉ maˇ g'a. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a, jeˬ mvuhˬ hk'oˆ teˇ hpaˍ leh jeˬ neˆ htaꞈ cuˇ leh tawˇ pa haˉ te maˍ ve, jeˬ neˆ k'oˆ ve jeˬ mvuhˬ hk'oˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw ngaˬ te ve chaw ceuˬ hpehꞈ pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ kaꞈ nawˬ hui g'a hpehꞈ ve tiˉ cawˬ ve. Laꞈ sheh awˬ hk'aw lo toˆ a ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ yoˬ. Iˉ kaˆ laꞈ sheh hk'aw cawˬ tcuh gaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo ngeuˍ baˬ gaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ ve a hkaw anˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve htaꞈ chaw yaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e yonˍ taˍ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 ka naˉ 46, 80 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 38, ka naˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve laˇ. Nawˬ shiˍ jaˇ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ oˇ ve hk'aˬ hui cawˬ cawˇ ve htaꞈ dawˇ cheˆ shehˍ hpaˇ a shu le. Tehˆ nyi tuˬ ve aˉ caˇ hkeh htaꞈ a shu g'awˬ hteˇ taˍ ve le. Chi htaꞈ nawˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ hpehꞈ-aw laˇ. Miˬguiˬ htaꞈ kanˍ chiˇ taˍ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ htaꞈ a htoꞈ ma yuˬ ti taˍ piˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ a shu teh taˍ ve le. G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yawˇbaˆ na nyi piˇ ve, Yawˇbaˆ teˇ ceuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te ve hk'awꞈ maˇ g'a. Ka naˉ 8 te leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw peꞈ tawˆ la ve teˇ nyi, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ tawˍ taˍ piˇ tuˬ, a shu teˇ g'aˇ taˍ meuˍ hpeꞈ teˇ hpaˍ ca hoˆ piˇ taˍ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ moˍ yuˬ beh piˇ taˍ leh naˇ oꞈ kuiˬ lo htiˆ keu piˇ taˍ ve lehˬ ngaˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ miˬ tcuhˉ tawˍ piˇ leh hoˆ taˍ ve taˍ meuˍ hpeꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo teh taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui a shu te g'a le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Ca taw G'uiˬsha te taˍ ve a chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hehꞈ hkehˉ maˇ hpehꞈ, tawˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ca k'oˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te yonˍ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ yaˇ k'o ciˍ yanˍ ve, venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha maˇ nyi gaˇ. Venˇbaˆ k'o haiˬ ve htaꞈ te ve k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ venˇbaˆ te ve chaw leh yawˇ htaꞈ hk'a hpfuhˆ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ tiˉ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ haiˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, haiˬ ve htaꞈ maˇ ceuˬ, haiˬ ve htaꞈ te ve venˇbaˆ te ve chaw hk'a peu-eˬ k'o, ciˍ yanˍ tuˬ ve, tiˉ pehˍ tuˬ ve, te luˬ tuˬ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yonˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ciˍ yanˍ la ve, tiˉ pehˍ la ve awˬ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw k'aw lo g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 32, 37 awˬ hk'aw lo, nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, 32 tehꞈ 37. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kuiˬ lo ka naˉ 35 teˇ maˬ htaꞈ ceh g'aw gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍsuˇriˆ chaw hui deh chehˇ taˍ kuiˬ lo k'ai leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ 37500 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la htaˇ yawˇ hui hk'a peu-eˬ suh peuˬ sheˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Heˍsaˍkiˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh ca caw hoˆ la ve, Heˍsaˍkiˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Aˍsuˇriˆ ve maꞈ yaˇ 37500 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha lehˬ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve G'uiˬsha yoˬ, luˬ taˆ dawˇ hpehꞈ a. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, liꞈ hpu piˍ chi htaꞈ yawˇ hui bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ suh ve lehˬ, G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu laˇ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yonˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve yoˬ, ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpawˇ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha chi maˇ ha k'aˉ puiˉ law, tiˇ pehˍ piˇ ve G'uiˬsha law tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ law le. Chi ve chaw hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ hui ve taˍ maˇ hpehꞈ puiˉ, raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Heˍroˍdoˇhtaˆ yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ puiˉ hk'aw hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha lehˬ taˇ hkuiˇ htaˇ, faˆ hk'a biˇ laˬ piˇ lawˬ ve pa taw, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ hui ve hkaˆ caˆ teˇ hpaˍ tawˆ cheˇ ve, hkaˆ ce teˇ hpaˍ geuꞈ hteh piˇ ve, k'oˆ kaꞈ faˆ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve geh cuˉ pehˆ teˇ hpaˍ, sho taˍ maˇ te ve, geh cuˉ pehˆ a suhˆ te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'o, geuꞈ baˬ piˇ ve, geuꞈ baˬ piˇ ve pa taw, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ ve pa taw, kawˆ jaˇ ve pa taw, hpaw k'oꞈ e peuˬ ve yoˬ tehꞈ chi Heˍroˍdoˇhtaˆ meh ve raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ chi hk'e k'oˆ bvuhꞈ ve. K'o Yuˇdaꞈ chaw hui ve raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Joˍsiˇfaˆ le, Joˍsiˇfaˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Oˇ kaˬ lo faˆ hk'a biˇ laˬ ve pa taw, faˆ caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve a naˍ pa leˆ, a naˍ hpehꞈ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ suh peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi lehˬ G'uiˬsha te ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, G'uiˬsha te piˇ ve tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hkanˍ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, daꞈ kehˬ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ pa taw, mawˬ maˇ na, awˬ paˇ k'ai maˇ g'a ve G'uiˬsha. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hehꞈ kehˉ leh k'awꞈ gu tuˬ ve lawˬ hkawˉ tuˬ ve kaꞈ te maˇ g'a ve G'uiˬsha. G'uiˬsha awˬ haiˬ ve chaw leh venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, te luˬ piˇ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha awˬ beuꞈ a laˇ k'o tiˇ pehˍ la ve G'uiˬsha tehꞈ chi hk'e te yonˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ g'a maˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tcuh gaˇ ve. K'o nyi ma teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui shiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve awˬ kaˍ lo, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ hui ve maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ kaꞈ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'a ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ bawˆ g'a leh uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'aw Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve dawˇ hk'aˇ, Roˉmaꞈ chaw ve dawˇ hk'aˇ teˇ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e le ve g'uiˬsha le k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve g'uiˬsha le. Nawˬ aꞈ naˬ tuˬ te laˇ k'o, haˉ te hk'awꞈ le, g'a te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve te hk'awꞈ ve g'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ maˇ shiˍ peuˬ g'a, maˇ ca na g'a k'oˆ ve yawˇ hui yonˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, hk'e te hpehˇ baˬ ve miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw miˬguiˬ yaˇ geh teˇ geh maˇ chehˇ tehꞈ chi Heˍlaˍsaˆ chaw hui maˍ ve. Chi pa taw Heˍlaˍsaˆ chaw ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Eˇpiˇkuˇruˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Suhawˉ-iˆ k'oˆ ve yoˬ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ la le k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw le, haꞈ ve nyi ma, ha k'aˉ ve nyi ma, ga piˇ ve nyi ma chi hk'e le ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw, chi chaw yaˇ awˬ hk'aw ceh cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ leh, maˍ ve yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi, Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve Oˇ nawˬ nehˆ hk'aw naˍ paw hk'aw peu-eˬ miˇ tcuhˉ-a ve hk'a shuˍ, tcuhˉ-a taˍ leh sho cuˇ dawˆ keu-a ve hk'a shuˍ, dawˆ keu-a ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw piˇ tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ k'awꞈ maˍ tuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Le, awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maw laˇ ve a shu htaꞈ cuˇ leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve, k'oˆ yaꞈ shehˇ htaˇ ve Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve G'uiˬsha leh k'oˆ-a ve leh maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha k'o maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chaw, chaw yaˇ geh yawˇ ve awˬ to htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw yaˇ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw mawˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ taˇ g'aꞈ ca, g'aꞈ ca leh mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Juˇ fuiˍ k'awˇ taˆ k'awˇ loˍ k'awˇ loˍ ve k'awˇ taˆ taˆ leh htawˆ leh kaꞈ, nawˬ hkuiˉ nuˆ le suhˍ ceh tcuhˉ leh kaꞈ, G'uiˬsha g'aꞈ ca ve k'oˆ chi nawˬ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, vuiˬ hk'aˇ leh hk'aˇ chaw leh nawˬ ve yehˬ hk'aw hk'aˇ tcuhˉ pehˍ hk'aw lo hk'a gaˬ Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ yuˬ laˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Laˇ huˍ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ laˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ, ca g'aꞈ ca leh mawˬ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh g'aꞈ ca leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw g'a mawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha yawˇ teˇ ceuˬ k'oˆ a kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui naˬ la gawˬ la k'o G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ k'o G'uiˬsha gu na-e laˇ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha aˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn chi aˬ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui shiˍ a ve G'uiˬsha hk'e le maˇ heˆ-oˬ law. Heˍlaˍsaˆ chaw hui, Roˉmaꞈ chaw hui shiˍ a ve G'uiˬsha hk'e le maˇ heˆ-oˬ law. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ taˇ laˬ, ngaˬ aꞈ nawˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ-oˬ teˇ pawˆ. Ha laˬ-oꞈ, ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ ve aˉ g'uiˬ ha hawˆ laˬ-oꞈ, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw laˬ-oꞈ, ngaˬ ve g'uˇ suhˍ lo laˬ-oꞈ, ngaˬ ve nyi ma k'a pui lo g'aˇ jehˇ la, ngaˬ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ la, kuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, ha laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ kuˬ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh g'a laˬ ve yoˬ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ ve. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ leh haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'awꞈ te maˍ laˇ ve awˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, jeˬ teˇ ha laˬ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ hkawˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ, ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jeˬ teˇ ha cha ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ aꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve maˇ laˇ nawˬ kaꞈ hpehˇ piˇ-eˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha chi awˬ, Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ uiˍ, hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ yuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha kaꞈ hpehˇ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha hpehˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hui maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A nyi a k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ g'a ponˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ naˬ ve gawˬ ve kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn a nyi a kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha chi venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha k'o, G'uiˬsha g'a g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha g'a ca hpfuhˆ e ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve G'uiˬsha yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te leh, maˇ nawˇ hpaꞈ tawˆ veuˬ leh awˬ peuˬ taˆ hk'aw lo jaˇ ve a ca ca g'aꞈ ca la ve, nawˬ hui hk'aw chehˇ ve le, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aw chehˇ ve le k'oˆ leh g'aꞈ ca ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, tawˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Chehˇ sha ve chaw naˇ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ tuˬ caˇ henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve, a shu venˇbaˆ cawˬ le, a shu venˇbaˆ le, venˇbaˆ yaˇ a shu le g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chaw chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. G'a g'aꞈ ca leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve shaꞈ yaˇ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, liꞈ ma liꞈ bvuhꞈ laˇ ve pa taw ma ve te leh, htawˆ taˇ leh mvuhˇ hpi hk'aw lo pui taˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma ve le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ feˍ yaˇ maˆ caˇ leh chaw paˇ maˇ neˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ shawˍ baˬ piˇ, taˇ chiˇ baˬ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ taˍ ve, bvuhꞈ laˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi ve awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ taˇ caˇ ve, taˇ k'ai k'oˆ kaꞈ k'ai ve, taˇ vuiˬ hawˇ k'oˆ kaꞈ vuiˬ hawˇ ve, taˇ te k'oˆ kaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve, bvuhꞈ ve leh awˬ yehˬ kuiˉ ve htaꞈ caˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ te sho la ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ, te sho la ve maˇ jaˇ, maˇ nyi gaˇ-oˬ, yaꞈ piˇ hpehꞈ piˇ hkanˍ piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui beuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ yoˬ, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ yoˬ, chi pa taw ngaˬ hui g'a hpeuꞈ maw piˇ tuˬ ve awˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpeuꞈ maw piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e ve cawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh g'aꞈ ca la tuˬ ve loˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ leh, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui leh venˇbaˆ yaˇ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ na tuˬ yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ laˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui k'oˆ ve, Chi hpaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ hui geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve law tehꞈ, yawˇ hui ca beu ca hk'aiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hpaˍriˍsehˇ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aiˉ ve yoˬ, venˇbaˆ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, shawˍ baˬ ve maˇ heˆ awˬ, chiˇ baˬ ve maˇ heˆ awˬ, liꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ, ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ maˇ neˇ la, awˬ paˇ maˇ neˇ la, bon yehˬ maˇ laˬ laˇ, awˬ paˇ maˇ neˇ la, k'ai k'o hpaw-e ve, k'ai k'o hpaw-e ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ paˍ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ laˬ laˇ k'o hpaw-e ve tiˉ cawˬ ve, k'ai k'o hpaw-e ve, k'ai k'o hpaw-e ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ la tuˬ a shu g'a te tuˬ leh awˬ hkuiˉ peuˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui hpaw-e laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ la tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htehꞈ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, 13 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ ve, te luˬ tuˬ ve, fawˉ mehˍ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh awˬ chawˇ te piˇ leh htehꞈ hk'awꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha chi awˬ liꞈ shiˍ paˍ maˇ heˆ, maˍ sha paˍ ceh maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le maˍ sha ve, maˍ haˍ ve, liꞈ shiˍ ve, maˇ shiˍ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ hk'a hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ a yeˇ hk'a shuˍ ehˉ taˍ ve yoˬ. Maˍ sha jaˇ leh ngaˬ hui a yeˇ te piˇ jaˇ ve yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˍ haˍ jaˇ leh maˇ nyi gaˇ ve yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ nyi ma awˬ chi hk'e cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ cawˬ. Maˍ sha jaˇ ve kaꞈ nyi ma hk'a shuˍ ehˉ taˍ ve yoˬ. Maˍ haˍ jaˇ ve kaꞈ nyi ma hk'a shuˍ ehˉ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ te maˍ laˇ taˍ ve, teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, mehˉ k'ai ve yawˬ awˬ lawn. Chaw teˇ g'aˇ yawˬ ehˉ 100, 100 hkeh cawˬ ve, teˇ hkeh mehˇ ve, 99 hkeh htaꞈ teh taˉ leh, oˇ teˇ hkeh ve htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 99 hkeh kaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Mehˇ ve teˇ hkeh kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Mehˇ ve oˇ teˇ hkeh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e mvuhˇ naw yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. K'o, ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve hpu, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh hpu 10 htehꞈ cawˬ ve, teˇ htehꞈ mehˇ ve, k'awˇ htehꞈ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awˇ htehꞈ kaꞈ yawˇ awˬ yeˇ teh awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Mehˇ ve teˇ htehꞈ kaꞈ hk'a mawˬ ehˍ g'aꞈ ca leh, 10 htehꞈ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ pa haˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai maˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, maˇ mehˇ ve 99 hkeh kaꞈ awˬ hpfuhˇ nyi ma hk'a shuˍ ehˍ taˍ ve hk'e, mehˉ k'ai ve teˇ hkeh kaꞈ nyi ma hk'a shuˍ ehˍ taˍ ve, teˇ k'oˆ g'a k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha, yawˬ ehˉ teˇ hkeh le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, hpu teˇ htehꞈ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e le, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ teh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 6 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, jaˍ meuˇ ngaˇ hkeh htaꞈ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Jaˍ meuˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leunˇ. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'e te leh, taˇ kawˆ, jaˍ meuˇ maˇ jaˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, jaˍ meuˇ nyiˇ hkeh htaꞈ pehꞈ shaˍ teˇ pehꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui ve Awˬ pa a loˍ maˇ cawˇ k'o, teˇ hkeh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'e te leh, taˇ kawˆ, jaˍ meuˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ nyiˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ ve, Maꞈhtehˍ leh Luˉkaꞈ k'oˆ a ve, Maꞈhtehˍ k'oˆ ve, jaˍ meuˇ nyiˇ hkeh, maˇ heˆ k'o hpu teˇ pehꞈ k'o jaˍ meuˇ nyiˇ hkeh. Maꞈhtehˍ k'oˆ ve, hpu teˇ pehꞈ k'o jaˍ meuˇ nyiˇ hkeh. Luˉkaꞈ k'oˆ ve, hpu nyiˇ pehꞈ k'o jaˍ meuˇ ngaˇ hkeh. K'o Maꞈhtehˍ k'oˆ ve, teˇ pehꞈ k'o nyiˇ hkeh, nyiˇ pehꞈ k'o awˇ hkeh hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Luˉkaꞈ k'oˆ ve, nyiˇ pehꞈ vuiˬ k'o awˇ hkeh g'a cawˇ kaꞈ, nyiˇ pehꞈ vuiˬ k'o ngaˇ hkeh g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui tcuh hk'aw lo mawˇ ca vuiˬ k'o teˇ maˬ hk'aˬ ma teˇ maˬ ve 300. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ vuiˬ k'o 500 k'oˆ laˇ ve hk'e le naˉ. Yaꞈ nyi nyiˇ pehꞈ vuiˬ k'o ngaˇ hkeh k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ pehꞈ vuiˬ k'o awˇ hkeh teˇ g'aˇ cawˇ ve kaꞈ, jaˍ meuˇ teˇ hkeh k'awꞈ htehˍ laˇ ve k'oˆ chi, jaˍ meuˇ chi pawˇ jaˇ, teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, pawˇ tuˉ pawˇ jaˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ pa taw htehˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. K'o k'o, jaˍ meuˇ chi hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ meuꞈ leh suh tcuh ve maˇ cawˬ G'uiˬsha chi. Jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ chi hk'e ceh ceh pawˇ kaꞈ chi hk'e ceh ceh awˬ hpfuhˇ teh ve ceˇ. K'o k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ-oˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ lehˬ, maˍ sha ve maˍ haˍ ve, venˇbaˆ te ve maˇ te ve, hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, hk'a shuˍ ehˍ haꞈ ve, hk'a shuˍ ehˍ awˬ hpfuhˇ teh ve. Chi pa taw aˉ hk'aw lo chehˇ leh maˍ sha jaˇ leh kanˉ te sha jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hk'e le. Maꞈ haꞈ jaˇ chaw hk'oˆ maˇ na pa taw oˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o, awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha taˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te taˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve a shaꞈ piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon g'a kuiˬ tiˉ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw k'o, awˬ bon g'a ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw tiˉ k'o, g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ awˬ hk'a shuˍ teh ve, awˬ bon na leh G'uiˬsha paˇ neˇ ve k'o, leuˉ leh awˬ bon g'a ve chi hk'e htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, A pa tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ hui bon lawˬ k'o, lehˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa k'oˆ ve, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi ve kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ nyi maˇ g'a ve pa taw, tiˉ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ca ve teˇ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le, ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ, caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ, miˉ htaꞈ htawˇ loˍ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ ve chaw mawˬ tuˬ yoˬ, caˇ ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ yoˬ, miˉ htaꞈ htawˇ ve chaw awˬ pon htawˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ? Ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ yuˬ piˇ tuˬ laˇ? Nawˬ hui lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ ve k'o, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa geh lo hk'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha chi awˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ paˇ neˇ maˇ gaˬ-oˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Behˇ k'uˉ a leh lawˬ hkawˉ leh awˬ bon lawˬ yuˬ g'a ve ngaˬ hui ve Awˬ pa ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Awˬ pa Awˬ yaˇ k'oˆ k'o, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, neˇ daꞈ jaˇ ve, meuˆ daꞈ jaˇ ve, awˬ suhˍ k'aw ve, nyi ma k'aw ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui nyi mawˬ taˍ ve G'uiˬsha hk'e le kaꞈ maˇ heˆ law. Heˍlaˍsaˆ chaw hui, Roˉmaꞈ chaw hui nyi mawˬ ve G'uiˬsha hk'e le kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve G'uiˬsha leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ teh jaˇ ve haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ Aˍbaˆ A pa-oˬ tehꞈ kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw, a hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yonˍ taˍ ve le, yawˇ yonˍ ve awˬ miˇ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ taˍ ve le, yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ leh, chi hk'e ceh ceh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ A pa-oˬ, Awˬ pa-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve, chi hk'e ceh ceh ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a, laꞈ sheh htawˇ maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ jawˬ ve pa taw G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ laˇ? Maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ leuˉ leh yonˍ ve hk'e, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ k'o leuˉ leh chehˇ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve k'aw jawˇ awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo ve maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ naꞈ piˇ-oˬ mehˍ.